Bienvenidos a mi canal. Hoy estamos en un nuevo video para mi canal. Estamos en un nuevo video que hoy se va a tratar de pájaros, sí. Y este video dura 2 minutos, sí. Les invito a que se vayan, el que no quiere ver, porque hay gente que no le gusta estar en pájaro en cautiverio. Así que les invito a que se vayan. No tengo ningún problema. Me chupo un huevo si se desuscriben, pero yo voy a mostrar mi pasión. Y hay gente que le gusta hacer esto. Vamos con el video. Vamos a hacerlo a piedra, papel o tijera. El que pierda el líquido. Piedra, papel o tijera. Vamos. ¿Quién arranca? Yo. Vos. Ok. Este es un pájaro, chicos, que no se encuentra por ningún lado hoy en día. Hoy en día aquí en Córdoba no se consigue en ningún lado. Está en la lista, el top 1 de que no se puede conseguir. Por lo menos aquí en Córdoba. No sé, en Santiago del Estero, Cruz del Eje, por ahí. Pero acá está... ¡Ah, qué aturde! Y exacto. Es un rey del bosque. Un rey del bosque hoy en día te puede costar unos 4.000, 3.500 pesos. Más si está chúcaro. Chúcaro significa que le sale un poquito, acá se abre y le sale un poquito de sangre, pero mi pájaro ya está bien. Así que ya en una semana ya lo tengo cantando. Y ahora vamos con mi hermanito, que él lo va a hacer él porque es un pajarito. Ok, chicos, voy a ver mi pájaro. Y este es mi pajarito. Se llama Mick, una marca que me gusta. Sí. Sí, es un pájaro muy específico, famoso de Argentina. Esto se puede encontrar en patios, jardines, en varios jardines. Y estos también se pueden encontrar en Villa Esquiú, en los partiditos de encuentro de Belgrano y entre otros. Bueno, las características de este pájaro, el rey del bosque, cómo diferenciar si es macho o hembra, eso lo voy a dejar en otro